וברוכים הבאים למערכת. נא הקישו אותי. שלום, הרב עמרם גרוב בחר את הנושא של השיעור שאיתכם בחרתם להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא בית שמש. ולהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. יום שלישי פרשת תצוה תשפ"ב, עניונים בפרשת בראשית וכו'. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. דער אייבערשטער זאל העלפן מיר זוכה זיין צו אלע ישועות, קען מען קענען דינען דעם אייבערשטן, ותלמוד תורה כנגד כולם איז די גרעסטע זאך, דאס ברענגט אלע השפעות פון פרנסים בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא בשם כל ישראל, השפעות פאר זיך, פאר די גאנצע וועלט, אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. שוין גערעדט אסאך מאל, די אלע ענינים פון אלו דברים שאדם הולך בפרעותיהם זאגט דער רמב"ם, איז די ענינים פון בין אדם לחבירו וואס על דאטפת אטפוך, מ'ווערט נענש אויף די וועלט, און מידה טובה מרובה אז פירותיהם בעולם הזה. און אויף דעם ענין דווקא איז די גרעסטע סגולה ותלמוד תורה כנגד כולם, פארוואס? ווייל די פשט פון דעם איז, אם אין שלום אין כלום, מכאן שהשלום שקול כנגד הכל. אחרון אחרון חביב וואס מען רעכנט דארט אויס, הבאת שלום בין אדם לחבירו און טאקע נאכמער בין איש לאשתו, איז אז מיר זאגן דאך ותלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, איז תלמוד תורה כנגד כולם איז דאס די גרעסטע בין אדם לחבירו. ווייל די אמת איז די וואס זיצן און לערנען תורה לשמה, זיי געבן די כח פאר די אנדערע זאלן קענען טון אין קירוב רחוקים, פלאס זיי ברענגען די אלע ענינים. טעכניש מאכן עס אנדערע, אבער באמת באמת מאכן עס די, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם. דער רבי האט געזאגט קרעטשמער רבי אז ער ווייסט ווי ער געהייסן האט אברהם, ער מיינט ער איז א גרויסער צולייגער ער טוט מיט בחורים, ער כאפט נישט אז איך מאך אלעס ביי די קוגל, די ערליכע אידן זיי מאכן אלעס. מען האט נעכטן גערעדט באריכות די וואך להעלות נר תמיד, איז דא נאך אין דעם א ענין ווי דער רמב"ם האלט אז די אז א חלק פון די הטבת הנרות, מען קען רעדן א גאנצע אריכות, אבער אז א חלק פון די הטבת הנרות איז טאקע געווען הדלקה, נאר די פשט איז די די זעלבע פעולה ביינאכט הייסט עס הדלקה, און ביינאכט און אינדערפרי הייסט עס הטבה, וואס איז נאר א הכנה. אבער על כל פנים אין מציאות טעכניש איז געווען הדלקה אינדערפרי אויכעט, איז עס טאקע געווען להעלות נר תמיד כפשוטו, ווייל עס האט טאקע געברענט לויטן רמב"ם נישט נאר ביינאכט נאר עס האט געברענט בייטאג אויכעט. ווי מיר האבן גערעדט למשל ביי די אתרוג בענטשן, די זעלבע אתרוג בענטשן איז דא דריי סארט אתרוג בענטשן, ביום הראשון וואס דאס וואס דאס איז טאקע די ריכטיגע אתרוג בענטשן פון די תורה, און ווייטער די גאנצע וואך אין בית המקדש וואס איז גאר א אנדערע מצוה, ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים, און חז"ל פארשטייען אז די סארט שמחה קען נאר זיין א שמחה של מצוה פון די ארבע מינים, און ווייטער איז דא וואס מיר מאכן איז גאר א אנדערע זאך זכר למקדש. קען זיין די זעלבע פעולה יעדע מאל איז עס א אנדערע מצוה. אקעי, נאך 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 פארשידענע זאכן וואס מ'האט געוואלט אויסשמועסן. בנוסף וואס מ'האט נעכטן גערעדט ביי די ברית די ענין פון קירוב רחוקים פון חבד וכדומה, שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם והיה ברכה, דער ערשטער מענטש וואס האט באקומען די כח צו ווינטשן איז געווען אברהם אבינו, ס'איז געווען גדולי ישראל פאר דעם אויכעט, שם ועבר וכו', אבער דער ערשטער מענטש וואס האט באקומען די כח צו ווינטשן איז געווען אברהם, דווקא וואס ער איז געגאנגען בדרך הבעל שם, ער איז אראפ צו די עמך, נישט ער האט געעפנט א ישיבה און האט געזאגט מי שצריך את הרב שיבוא אלי, נאר ער איז אראפ צו די עמך, פארקערט ער האט פארמאכט די גמרא במסירות נפש און אראפ צו די עמך, כי ידעתיו דערפאר האט אים דער אייבערשטער ליב, ער דווקא דער מוציא יקר מזולל כפי תהיה וואס ער האט באקומען די כח צו ווינטשן, והיה ברכה. וממנו יראו וכן יעשו, וואס הוו מתלמידיו של אברהם אבינו, דער גאנצער ענין. וואס צו דעם ענין פעלט אויס דער עין טובה, ווייל וויאזוי קען מען מחזיר זיין מענטשן בתשובה מיט אהבת ישראל און פארגינען, און מען וויל ס'זאל זיין יענעם גוט, און טאקע מען קוקט מיט א עין טובה שנראה מעלת חברינו ולא חסרונם, און מ'איז אים דן לכף זכות, מיט דעם איז מען אים אויך דן לכף זכות, און מ'איז, ווי ר' נחמן זאגט, יענעם אויך דן לכף זכות אויבן, און מען העלפט טאקע פון אויבן ער זאל טאקע קענען תשובה טון. איז די ערשטע זאך פון קירוב רחוקים איז טאקע די עין טובה, די אהבת ישראל, און ורוח נמוכה, נישט מאכן גארנישט פון זיך. נאך פארשידענע זאכן וואס כ'האב געוואלט אויסשמועסן. א פלא וואס דער חתם סופר פרעגט אז מען טרעפט נישט אין די תורה די מצוה עבדו את ה' בשמחה איז נאר דברי קבלה, אבער אין די תורה ממש שטייט עס נישט, פארוואס? אזא חשוב'ע מצוה די יסודות הדת. ס'שטייט נאר ברמז תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך, אבער פארוואס שטייט עס נישט בתור מצוה ממש? למעשה דברי החתם סופר איז זייער שווער, ווייל לכאורה שטייט דאך בפירוש ואהבת את ה' אלוקיך, און זאגט דער ספרי זו אהבת המצוות, איז דאס היינו הך? נאר ס'קען זיין, ס'קען זיין, ס'קען זיין אויף צוויי אופנים. איין אופן קען זיין אז דער חתם סופר לפום דרגא דיליה איז דאך דא צוויי סארט ענינים פון אהבה, ס'איז דא אהבה מסותרת וואס דאס איז א בחינה פון ויחד לבבנו לאהבה און שפעטער ליראה, וואס דאס איז דא ביי רובא דרובא מענטשן וואס זענען משתדל צו גיין בדרך התורה, און מדי פעם איז יעדער איינער זוכה דער אייבערשטער שיינט אריין אהבת השם, א געשמאק אין א מצוה, לערנען דאווענען וכו'. אבער ביי די גרויסע מענטשן אזוי ווי דער חתם סופר וכדומה הייסט עס נישט אהבה. רופט עס אן דער תניא דמיונו שוא, ווייל די ריכטיגע אהבה מוז זיין אז ס'איז קודם יראה און שפעטער אהבה. און אז נישט איז דאס דמיונו שוא אז ער מיינט אז ער האט שוין זוכה געווען צו אמת'ע אהבה, ווייל באמת איז עס נאר אהבה מסותרת, ס'איז אויכעט עפעס, אבער ס'איז נאכנישט די אמת'ע אהבה. איז ממילא דער אהבה וואס מיר, דער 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 אהבה וואס מיר רעדן, דער שמחת המצוות וואס מיר רעדן, עדיין איז נאך אהבה מסותרת. איז אוודאי ביי אונז איז דאס אהבה, אז מען רעדט, למעשה אז מען רעדט ביי אונז פון אהבה, רעדט מען טאקע פון פון דער ענין פון שמחה, אהבה מסותרת וואס דאס איז איין זאך פאר אונז איז זייער גוט, אבער דער די גרויסע מענטשן ווי דער חתם סופר וואס מען רעדט פון אהבה באמת, איז דאס איז דאס שטייט נאך נישט, ואהבת את ה' אלקיך רעדט מען פון אהבה באמת, אבער דער חתם סופר וויל ס'זאל שטיין אין תורה פאר די פשוטע מענטשן די אהבה מסותרת, די שמחת המצוות, און דאס שטייט נאר בדרך רמז, אויף דעם וואונדערט זיך דער חתם סופר. נאך א זאך קען זיין אין די תורה, בפשטות ווען נישט דער בעל שם טוב לערנט זיך עס אפ, תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך, רעדט מען טאקע אויף די ענין פון שמחה של מצוה. אבער ווי דער בעל שם טוב האט מגלה געווען איז די שמחה איז עבודה פאר זיך. מצוה גדולה להיות בשמחה תמיד. און דאס וואונדערט זיך דער חתם סופר, ווייל אוודאי די ענין פון שמחה של מצוה שטייט אין תורה, אבער די שמחה סתם, דאס שטייט נישט אין תורה. און דאס וואונדערט זיך דער חתם סופר, אזא חשוב'ע זאך, פארוואס שטייט עס נישט ארויס אין תורה? יעצט איז דער חודש משנכנס אדר מרבין בשמחה, און נישט נאר פשט אז יעצט דארף מען זיך פרייען. די גאנצע שמחה א גאנץ יאר דאס איז תחנת דלק, די גאנצע שמחה א גאנץ יאר נעמט מען פון דעם חודש. דאס איז די הכנה צו פסח וכו'. און בפרט טאקע שמחה של מצוה בתורה שבכתב און תורה שבעל פה. דער אמת איז בסופו של דבר רגשי הלב איז נישט תלוי אין דעם מענטש, איז דאך אוודאי שמחה וטוב לבב, מצב רוח וכו' איז אויך נישט תלוי אין דעם מענטש. אפילו אהבת השם, מכל שכן סתם מצב רוח, די מוחין, דאס איז נישט תלוי אין דעם מענטש, ס'איז תלוי אין דעם אייבערשטן. און ווי קען מען טאקע מעניש זיין פאר דעם א זאך וואס איז נישט תלוי אין דעם מענטש אינגאנצן? האט שוין דער לעכעוויטשער געזאגט, מען האט אים געפרעגט וויאזוי איז ער אלעמאל פרייליך, זאגט ער נתתה שמחה בלבי, שמחה איז א מתנה פון אויבן, אבער וואס איך טו איך אנטלויף פון עצבות כמטחווי קשת. פשט איז, מען דארף טון די השתדלות אויף אהבת השם, די אלע זאכן דארף מען טון השתדלות, אבער נאך א זאך איז די פשט, מרוב כל, אזוי ווי ס'שטייט דארט אין תורה, ושמחת בחגך ווען ס'גייט נישט גוט, איז דאך נישט שייך ושמחת בחגך. אויף דעם זאגט די תורה אז דו וועסט דינען דעם אייבערשטן וועט דיר גיין גוט. כי יברכך ה' אלוקיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך, דו וועסט האבן געלט, ס'וועט דיר גארנישט פעלן, ממילא ווי רש"י זאגט והיית אך שמח, דאס נאר ווען וועסטו קענען זיין פרייליך, און ממילא דעמאלטס הייס איך דיר טאקע זאלסט זיין פרייליך, אבער דו וועסט האבן די יכולת זיין פרייליך, איך וועל דיר העלפן זאלסט קענען זיין פרייליך. איז דאס די פשט פון דעם איז אויכעט אז ווען דער מענטש רוב כל ס'גייט אים גוט איז איז בדרך הטבע און מציאות ס'איז א מציאות צו זיין פרייליך, אוודאי א מענטש קען נישט האבן מצב רוח 24 שעה, אבער דא דארט איז שייך צו זיין פרייליך. ממילא אוודאי ווען דער מענטש גייט נישט גוט איז קען מען נישט האבן אזא טענה אויף אים וואס אטאמאטיש איז ער נישט פרייליך, קען מען נישט האבן אזא טענה אויף אים פארוואס ער דינט נישט דעם אייבערשטן. די עיקר תביעה איז אויפן מענטש מרוב כל, וואס דעמאלטס ביסטו מטבע הדברים א גרויס חלק פון די צייטן פרייליך, איז דעמאלטס ווען דער מענטש האט מצב רוח און הרחבת הדעת, איז דא א גרעסערע תביעה אויף אים פארוואס ער דינט נישט דעם אייבערשטן. מה שאין כן ווען ס'גייט אים נישט גוט איז נישטא אזא תביעה, דאס זאגט די תורה, אז דיר גייט גוט און דינסט נישט דעם אייבערשטן איז דא א גרויסע תביעה, פארקערט דער אייבערשטער ברחמיו וחסדיו מאכט אמאל אז ס'זאל נישט גיין אזוי גוט, כדי שפעטער זאל ער האבן א תירוץ. בפנימיות הדברים מרוב כל, כל כידוע די ענין פון קדושת היסוד, ווען דער מענטש איז האט דער רוב כל, דער מענטש פירט זיך בקדושה, איז קדושה ברענגט פרנסה, שמחה, מיט אלע גוטע זאכן, אטאמאטיש קען ער דינען דעם אייבערשטן. אבער אז דער מענטש איז פוגם מיט דעם ענין חס ושלום, איז דעמאלטס נישטא קיין פרנסה און ס'איז גארנישטא, און ספעציעל דער ענין פון דיכאון, וששון זימולי, מען קען נישט זוכה זיין צו מצב רוח, צו שמחה באמת, מען קען כאילו שמחה, אבער אמת'ע שמחה אן קיין קדושה קען נישט זיין, פקודי השם ישרים משמחי לב, און דער יסוד היסודות וואס דער יסוד איז טאקע דער ענין. מילא אזוי ווי מיר שמועסן די וואך פרשת תצוה ענדיגט זיך שובבים תת, דארף מען הארעווען אויף דעם ענין מען זאל זוכה זיין צו תיקון היסוד, וואס נאר דער אייבערשטער קען עס מאכן, און דעמאלטס וועט מען טאקע זוכה זיין צו מרבים בשמחה, ווייל די גאנצע ענין פון שמחה דאס איז תלוי אין דעם ענין. איך וויל ענדיגן מיט איין זאך אין דעם נושא, וואס איך האב געהערט פון א חשוב'ער איד הרב פינק, זאגט ער, וואס איז די ענין פון שובבים דווקא? נו, שובו בנים שובבים, אבער וואס איז דאס תת? קען טאקע זיין תת איז לימוד התורה, פקודי השם ישרים משמחי לב. אבער וואס האט דער ענין פון תת צו דער ענין פון תיקון היסוד? שובבים האט צו תשובה. וואס האט תת? האט ער גערעדט אויף זיין אופן, ווייל דאס איז דער ענין, אבער איך זאג עס מענין לענין באותו ענין. תרומה תצוה איז די משכן מיט די בגדי כהונה. אז מיר האבן דאך שוין דערמאנט דעם בארדיטשובער אסאך מאל, משנכנס אדר מרבין בשמחה, ווי קען מען בתוספות ביאור, ווי קען מען מצווה זיין א מענטש אויף די רגשי הלב מרבין בשמחה? נאר זאגט דער בארדיטשובער מרבין בשמחה איז א מציאות, משנכנס אדר מלשון אדרת שער, מלשון פון א לבוש, אז מ'איז זוכה צו תיקון היסוד איז מען זוכה צו א לבוש. אין אנדערע ווערטער די מצוות איז א לבוש, אבער עבירה מכבה מצוה, אבער אז מ'איז מתקן איז מען ברענגט מען צוריק אלע מצוות און מ'איז זוכה צו דעם אור המקיף, און זאגט דער בארדיטשובער דער לבוש ברענגט שמחה. משנכנס אדר מרבין בשמחה, אז מ'איז זוכה צו תיקון היסוד איז מען זוכה צו א לבוש, און דער לבוש ברענגט שמחה. לפי דעם איז זייער גוט, א פרשת תרומה תצוה דאס איז אלעמאל חודש אדר, דא הייבט זיך שוין אן דער לבוש. ווייל תרומה דאס איז דער משכן די בחינה פון סוכה די אור המקיף די לבוש, און די בגדי כהונה דאס איז דאך ווייטער א לבוש, און דער לבוש איז בטבע ברענגט שמחה, און צו נאר צו דער לבוש איז מען זוכה ווען ס'ענדיגט זיך שש שנים יעבוד ווען מ'ענדיגט שובבים מ'גייט אריין אין תרומה איז מען שוין זוכה צו דעם לבוש. דעם ענין האבן מיר שוין דערמאנט אסאך מאל ביי די הייליגע טעג חזר'ט זיך אויך איבער די. די זעלבע זאך אלעמאל. אלעמאל גייט דאך די סדר העבודה סור מרע ועשה טוב קודם יראה שפעטער אהבה. א קודם דארף מען תשובה טון פארשווארצט ווערן כל התחלות קשות מכאן ואילך יראה בכם דאס קומט שפעטער. ממילא דעמאלטס איז אויך די זעלבע זאך קודם קודם דארף ווערן אוודאי זמן שמחתינו דאס איז די שיא אבער מ'קען נישט אנהויבן גלייך מיט דעם. צו פילן די שמחה של מצוה אז מ'טוט נישט קיין תשובה קען מען נישט פילן. קודם קומט א חודש אלול, ראש השנה, יום כיפור, שפעטער קומט מען צו צו זמן שמחתינו. וואס בכח התשובה איז מען זוכה צו די לבוש פון די סוכה די אור המקיף וואס דאס איז זמן שמחתינו דאס ברענגט שמחה. שטייט דא אין מצוות המלך האלט מען היינט. מצוה ר"ב ערות אשת אחיך לא תגלה. מען טאר נישט האבן צו טון חס ושלום מיט א שוועגערן. און פשט איז נישט נאר אויף א אופן ווען זי איז א אשת איש, דאס איז דאך זיכער, נאר אפילו דער ברודער איז חס ושלום געשטארבן, צו ער האט זיך גע'גט פון איר, איז בלייבט זי אלעמאל די ענין, מיר שמועסן מבשרך אל תתעלם אפילו ווען מען האט זיך גע'גט, ווייל במידה מסוימת בלייבט דער שידוך אלעמאל ס'איז נצחי, און אלעמאל בלייבט זי אזוי ווי אשת אחיך, אז מען טאר נישט האבן צו טון מיט איר. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לגלות ערות אשת אח שנאמר שטייט ערות אשת אחיך לא תגלה. זאגט ער דא, בחיי אחיו במזיד ובהתראה מיתתו בחנק, אבער טאמער ער איז געשטארבן אדער האט ער גע'גט איז ער חייב כרת און בהתראה בהתראה דעמאלטס איז עס נאר מלקות ובשוגג חטאת. דאס איז א גאנצע זאך וואס איך וויל נישט דא אריינגיין אין דעם. ער ברענגט דא פון די ענין פון כרת, דאס איז באמת א, ס'איז באמת א מחלוקת הראשונים רשי מיט די אנדערע, רשי לערנט לכאורה אז וואו ס'שטייט כרת איז מיינט מען אז ער שטארבט פאר די זעכציג און ער לאזט נישט איבער קיין קינדער, אבער נישט אלע לערנען אזוי, ווייל ס'איז דא וואו ס'שטייט אזוי ארויס אין תורה, איז רשי לערנט אז בנין אב לכל התורה כולה, אז וואו ס'שטייט כרת איז דאס אזוי, אבער אנדערע לערנען יא אז ס'איז נאר דארט וואו ס'שטייט, נישט אזוי ווי מ'זאגט א בנין אב, ווייל דאס איז דאך נישט קיין מצוה וואס מ'מאכט א בנין אב, דאס איז א ענין פון א עונש, דארט וואו ס'איז גענוג וואו ס'שטייט. אבער פארוואס זאל מען אלעמאל זאגן וואס זענען די קינדער שולדיג אז ער האט געזינדיגט? דארט וואו ס'שטייט איז דא א ענין וואס איז דא א ענין וואס דארף זיין אזוי, אבער וואו ס'שטייט נישט איז אפילו ס'איז דא כרת, מוז נישט זיין ערירי, מוז נישט זיין די קינדער זאלן אויך שטארבן, ער שטארבט מ'זאל נישט וויסן פאר די זעכציג, אבער עדיין די קינדער קענען בלייבן לעבן. און וואס איז דעמאלטס דער חילוק פון מיתה בידי שמים ביז כרת? דאס ווייזט אויס די טענה פון רשי. ווען די אנדערע האבן עפעס א תירוץ אויף דעם. קען זיין ס'איז א אין די פגם איז עס א גרעסערע זאך אז ס'הייסט כרת. און נישט נאר דאס, כרת איז פאר די זעכציג, קען זיין מיתה בידי שמים איז אפשר אפילו פריער, כ'ווייס נישט, אפשר דאס הארבער. משרשי המצוה, אחר שאשתו כגופו אם כן ערות אחיך, וואס איז די קירבה דא? ווייל אז איז די אז אשתו כגופו איז זיין שוועגער איז אזוי ווי זיין ברודער. וחרפה ובזיון האחוה להשתמש בכלי שנשתמש בו אחיו שלא במקום מצוה. ולא מיבעיא באחיו הגדול שחייב בכבודו, אויב ס'איז אחיו הגדול האט ער דאך איז האט ער איז האט ער דאך געטשעפעט אחיו הגדול, אלא אפילו אחיו הקטן ממנו, וכל שכן שהוא בדבר זה לקצוץ בין האחים, בפשטות אויך ברענגט עס מחלוקת צווישן די ברידער, ס'איז א געפערליכע זאך, מיט אנדערע מענטשן אז ס'ברענגט מחלוקת איז א האלבע צרה, אבער אז ס'ברענגט צווישן ברידערס מחלוקת, וואס אזא גוטע זאך הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, און ס'ברענגט מחלוקת צווישן ברידערס, דאס איז א געפערליכע זאך. וואס הייסט? אויב ער וואוינט צוזאמען מיט איר און זי איז אשת איש איז דאך זיכער א געפערליכע זאך. און און אויב ער איז שוין געשטארבן וואס איז די פראבלעם? און אויב ער האט זיך גע'גט איז ווייטער וואס איז די פראבלעם? שוין, דאס איז אלעס נאר לסבר את האוזן. און במדרש שטייט אין מדרש שטייט אזוי. כי קין הרג את הבל אונז ווייסן נישט די סיבה, מיר האבן דאך יעצט געלערנט פארוואס האט קין געהארגעט הבל, עס איז דאך געווען צוויי תאומות בשביל תאומים נוספת שלקח, ווייל עס איז געווען צוויי תאומות און הבל האט גענומען צוויי תאומות און קין איז נאר געבליבן איין ווייב, איז אויף דעם איז געווען קנאה ושנאה פארוואס ער האט צוויי ווייבער און איך האב נאר איין ווייב, זעט מען צווישן ברידערס מאכט זיך מער קנאה ושנאה און מען דארף מער אכטונג געבן, ווייל דרך הסוד שטייט די גאנצע זאך נישט איינגענומען. אקעי. זאגט די הייליגע תורה פרשת בראשית ווייטער ווי מיר האלטן היינט איז דארף מען מדגיש זיין ז' אדר. ז' אדר קען מען זיך אויסבעטן אויף די ענין פון תורה הקדושה, מען זאל קענען פארשטיין די תורה און ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. זאגט די הייליגע תורה, ויחי מתושלח שבע ושמונים שנה מה שהולדת נח דער גרויסער צדיק מתושלח האט געלעבט 187 יאר און האט געבוירן למך. דאס איז נישט דער למך פון אויבן דער אייניקל פון קין, נאר דער למך איז מסתם געווען א חשוב'ער מענטש. מ'זעט ער איז געווען א נביא אויכעט, זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו. ער איז נישט געווען אויף די דרגה פון נח, ער איז נישט געווען אויף די דרגה פון מתושלח, פארקערט ער איז ער איז שוין געשטארבן פריערט ווייל ער האט נישט ווייזט אויס זוכה געווען אריינצוגיין אין תיבה. ס'איז נישט משנה. מתושלח איז געשטארבן פריער כי מפני הרעה נאספה צדיק, אבער ביי למך שטייט נישט די בחינה, אבער על כל פנים, ער איז מסתמא נישט געווען קיין פשוט'ער מענטש, מען טרעפט זיך אז ער איז געווען א שטיקל נביא. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך, אבער על כל פנים ער האט זיכער מתקן געווען יענעם למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך, 82 שנה ו700 שנה וילד בנים ובנות ויקרא לבן מתושלח בן 96 שנה ו700 שנה וימות. ויחי למך 82 שנה ו700 שנה וילד בן, ויקרא שמו נח לאמר. איז ביי קיינעם שטייט נישט דער לשון וילד בן, זאגט רש"י אז ס'איז מלשון בנין שממנו נבנה עולם, פון וועמען האט זיך געבויט די וועלט פון דאס ניי? פון נח. דערפאר שטייט ביי אים בן. ויקרא שמו נח לאמר. און פון דער נח קומט, דאס איז האט א שייכות צו חנוך, און פון דער נח קומט ארויס שפעטער די ענין פון נחמן און ר' נחמן און אלע צדיקים זענען נחמני, די צדיקים זיי זענען זיי זענען אונז מחזק ממעשינו ומצוה ידינו, זיי נעמען אונז ארויס פון די עצבות. ויקרא שמו נח לאמר זאגט ער זה ינחמנו זאגט ער ממעשינו מעצבון ידינו מן האדמה אשר יער השם. ס'איז א גרויסע קללה וואס איז געווען פון די חטא פון עץ הדעת, אבער נח האט עס גענומען ממתיק זיין. זה ינחמנו זאגט רש"י יניח ממנו את עצבון ידינו, עד שלא בא נח לעולם כלי מחרישה והוא אחד מהם, והיתה הארץ מצויה קוצים ודרדרים כשזורים חיטים, מקללתו של אדם הראשון, ובימי נח נחה, וזה ינחמנו יניח ממנו, ואם לא תפרשהו כך, אין טעם הלשון נופל על השם, ואתה צריך לקרוא שמו מנחם. ברענגט רש"י פון מדרש תנחומא א אינטערעסאנטע זאך. טאמער דו וועסט לערנען זה ינחמנו כפשוטו, מלשון ניחום, ער וועט אונז מחזק זיין, ער וועט אונז מנחם זיין, איז וואלט ווען געדארפט שטיין מנחם, פארוואס שטייט נח? אלא מאי נישט דאס מיינט זה ינחמנו, ינחמנו איז אזוי ווי צוויי ווערטער ינוח ממנו, אבער אין מדרש דאכט זיך דאכט זיך אין ספר הישר ווי מען רופט עס אן די דברי הימים למשה צו אנדערע צו תולדות אדם אפשר, איך געדענק שוין נישט. און שטייט יא עפעס אזא לשון אז פארוואס טאקע אלס זה ינחמנו וואלט ער דאך טאקע געדארפט הייסן מנחם, איז זאגט ער עפעס דאכט זיך אז טאקע למך האט אים גערופן נח, אבער טאקע דאכט זיך מתושלח האט אים טאקע אלס זה ינחמנו האט אים טאקע גערופן מנחם. נאר איז טאקע טאקע אלס זה ינחמנו טאקע דער ארגינאלער נאמען האט טאקע געגעבן דער זיידע דאכט זיך מתושלח מנחם. נאר שפעטער איז אזוי געווען אז למך האט גערופן אזא קיצור לשון האט אים גערופן נח. ער האט טאקע געדארפט הייסן מנחם און טאקע דער ארגינאלער נאמען איז טאקע געווען מנחם. וואס איז דער לשון ממעשינו מעצבון ידינו? ווען א מענטש טוט נישט גארנישט און ער איז נישט מצליח איז די עצבות נישט אזוי גרויס. ווען א מענטש טוט און ער איז נישט מצליח פאלט ער אריין אין א מורא'דיגע עצבות. כ'האב אמאל געהערט פון ר' משה וואלף זארגער אז שטייט פון חפץ חיים, מ'זאגט אמאל אויף מענטשן פארוואס ארבעט ער נישט? זאגט ער אזוי, אז דער מענטש וואס האט נישט קיין מזל איז כאילו פאלט אויף אים אזא עצבות, אזא פוילקייט, אז ער וויל נישט ארבעטן, אבער אבער ער איז נישט שולדיג. איז זאגט ר' משה וואלף וואס ס'גייט צוזאמען. וויאזוי גייט עס? א מענטש וואס האט מזל, ווי ער לייגט אריין די האנט ווערט גאלד, און ער מצליח, ממילא האט ער א מצב רוח און א שטופ צו ארבעטן ווייטער. דער מענטש וואס האט נישט קיין מזל, ער הייבט אויך אן צו ארבעטן מיטן גאנצן מצב רוח, אבער אזוי ווי ער זעט ער נישט מצליח דא דארט, ביז ס'פארגייט אים די אפעטיט. און שפעטער, און שפעטער האט ער שוין טאקע נישט קיין נערוון צו ארבעטן. דאס איז פשט ממעשינו מעצבון ידינו, אז ער טוט און ער איז נישט מצליח, פאלט ער אריין אין עצבות. וואס האט די עצבות מיט די האנט? ווייל דווקא ווייל ער טוט און ער איז נישט מצליח, דאס ברענגט אים אריין אין די עצבות. אבער נח האט גענומען מתקן זיין די חטא פון עץ הדעת, האט האט ער גענומען אביסל ממתיק זיין, די עונש וואס איז געווען איז שוין געווארן גרינגער. דער אייבערשטער האט אים געגעבן אין קאפ ער זאל קענען מפתח זיין טעכנאלאגיע, מאכן כלי מחרישה, פארדעם איז געווען אז מען האט געוואלט איינזייען ווייץ און ס'איז געווארן קוצים ודרדרים, בימי נח נחו, ס'איז געווארן כלי מחרישה די וועג, אפילו אויף דעם אופן פון אנהייב האט נישט אויסגעפעלט כלי מחרישה, אבער נאכן חטא פון עץ הדעת איז השם ישמרינו, אבער דער אייבערשטער האט באשאפן די רפואה, די פתרון, אז מיט די בעיה קען מען ממתיק זיין און דורך כלי מחרישה קען מען יא מאכן אז ס'זאל ארויסקומען, ס'זאל ארויסקומען וואס מען וויל. דאס איז אזוי ווי היינט טעכנאלאגיע אויכעט, וואס אוודאי ווען ווען ס'וועט ווערן נמתק די חטא פון עץ הדעת וועט נישט אויספעלן טעכנאלאגיע, אבער ביז משיח וועט קומען איז עס דאך נאכנישט נמתק געווארן, אבער ס'הייבט שוין אן נמתק צו ווערן אויף אזויפיל אז מ'קען מאכן גרינגער די בזעת אפיך תאכל לחם, ס'דא מחשבים וכו' די אלע טעכנאלאגישע זאכן וואס ס'קען זיין גרינגער. ויחי למך. אחרי לידת נח חמש ושבעים שנה וימות, וילד בנים ובנות, ויהי כל ימי למך 77 שנה 100 שנה וימות. דאס איז א בחינה פון חבד, שבע, אבער ס'איז אלעס א בחינה פון כל השביעין חביבין, 77 שנה 100 שנה וימות. ויהי נח בן 500 שנה וילד נח שם את חם ואת יפת. דא שטעלט זיך דא שטעלט זיך גלייך די קשיא. אלע האבן דאך שוין געבוירן פרי, פארוואס נח האט מען האט דער אייבערשטער צוגעפירט אז מ'האט געדארפט ווארטן ביז עס זאלן שוין האבן קיין קינדער פאר די 500 יאר? איז ער רעדט אלס מיילעך בידערמאן אויך פון דעם, עס קוקט דאך אויס עפעס א עונש, עס איז גאר געווען א טובה, אזוי ווי רש"י מסביר. אמר רב אידן, וועט מען שוין זעהן מארגן אם ירצה השם, דעם פסוק ויהי נח בן 500 שנה ווי רש"י מסביר אמר רב אידן, די גאנצע זאך זאל דער אייבערשטער העלפן, טאקע זוכה זיין אויפצושטעלן דורות ישרים מבורכים, זוכה זיין צו גפן, געזונט, פרנסה, נחת, מרבין בשמחה קענען זיין פרייליך אלעמאל. כ'האב אמאל געזאגט רבי יעקב מאיר שעכטער, א שמחה איז נישט דווקא א זאך, דאס איז א פסיכאלאגישע זאך וואס מען דארף וויסן, א שמחה איז נישט קיין דווקא א זאך ער איז פרייליך וועגן דעם צו וועגן יענץ, אוודאי די עיקר שמחה של מצוה ווייל מ'איז א איד, אבער זאגט ער סתם אזוי אלוקים עשה את האדם ישר, ווען א מענטש איז געזונט, בריא בגופו ובנפשו, איז האט ער שמחה פון גארנישט, פון די עצם זאך וואס ער לעבט, ער איז פרייליך. אוודאי מ'קען נישט האבן מצב רוח כסדר, אבער על כל פנים ברוב המקרים דארף מען זיין פרייליך. די עצם זאך וואס א מענטש האט נישט קיין מצב רוח, אוודאי אמאל איז דאס וועגן געוויסע זאכן, אבער אמאל איז דאס סתם, און א מענטש האט צופיל צייט נישט קיין מצב רוח, איז די פשט ווייל ער איז נישט בריא בנפשו, פארשטייט זיך דאס קומט פון פגם היסוד, אבער דאס איז דער ענין למעשה, דארף דער אייבערשטער העלפן טאקע נאר קענען מתקן זיין, און מיט מתקן זיין דעם ענין וואס מיר שמועסן אטאמאטיש וועט מען זיין פרייליך פון גארנישט סתם ווייל מען איז א איד, ווייל מען לעבט, זאל דער אייבערשטער העלפן מיר קענען דינען דעם אייבערשטן בזכות משה רבינו און זוכה זיין צו תורה און פקודי השם ישרים משמחי לב.